Malawi Today. Apolisi amanga munthu wachiwiri womuganizira kuti akukhudzidwa ndi kuphedwa kwa Agnes Katengeza mchaka cha 2023 amene anali mkulu woona za network ku Reserve Bank of Malawi. Anthu ena okhala ku Lilongwe ati ali ndi chiyembekezo kuti nyengo ya kampeni imene yayamba pa 14 ikhala yabata. Gulu lina lapempha kuti amayi ogwira ntchito zachitetezo mdziko lino awalole kuti adzivala hijab. Ndipo mzamasewero bungwe la FAM lapereka chilango kwa oyimbira mpira Michael Mwambuyale ndi othandizira kuyimbira Fanuel Milos kamba kolephera kupereka ziganizo zoyenera pa masewero a ligi ya TNM pakati pa Ekhaya ndi FCB Nyasa Big Bullets. Tsopano nazi nkhani zimotsatanetsatane. Apolisi ku Lilongwe amanga Ignat Katengeza powaganizira kuti akukhudzidwa ndi imfa ya mchemwali wawo a Agnes Katengeza amene anali mkulu woona za network ku Reserve Bank of Malawi. Agnes anawapha pa 24 September mchaka cha 2023. Malinga ndi mneneri wa polisi ku Lilongwe a Hastings Chigalu, a Ignat azaka 51 awatsekulira mlandu wakupha. Apolisi wakuti akuganiziranso kuti mayiyo anatengapo gawo lalikulu pa imfa ya m'bale wawoyi yemwe anafa ali ndi zaka 44. Ignat ndi omuganizira wachiwiri pa mlanduwu potsatira kumangidwa kwa a Amos Katengeza azaka 27 mu December mchaka cha 2023. Iwo analinso m'bale wawo wa Agnes Katengeza. Innocent Kunchedwa walemba ripoti ili. Kumanga a Ignat Katengeza mchemwali wawo wa Agnes Katengeza omwe ankagwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi ndi chinthu chachikulu chatsopano chomwe chachitika pa nkhaniyi. Agnes Katengeza anapezeka atafa m'galimoto lawo la kuntchito kuseli kwa Gateway Mall mu mzinda wa Lilongwe, ndipo imfa yawo inakwiyitsa anthu ambiri. Potsatira imfa yawo mu September 2023, apolisi anamanga mchimwene wawo mu December chaka chomwecho, ndipo kuchokera pa nthawiyo apolisiwa akhala kufufuza nkhaniyi. Koma malingana ndi mneneri wa polisi mu mzinda wa Lilongwe a Hastings Chigalu, Amos Katengeza anatchula a Ignat Katengeza omwe amakhala ku area 25 mu mzindawu kuti akudziwa kanthu pa nkhaniyi. Nthawi imene timamugwira Amos yeyu adati ululira, adati sinakhutu kuti siyekha amene akukhudzidwa koma kutinso Ignat ndi amene adatengapo gawo lalikulu pa kuphedwa kwa mchemwali wakeyo, ndipo ife sidafuna kupulumutsa dango mutenga kumulemba chitetero cha mlandu ndi kumusiya chifukwa tidafuna kuti tipange ndithu kafukufuku wathu wozama monga mmene timagwirira ntchito zathu. Ripoti la polisi lomwe taliona likutinso a Ignat Katengeza anali munthu woyambirira kukanena ku polisi zakusowa kwa mchemwali wawo. Apolisi ati kafukufuku akanali mkati kuti apeze anthu ena omwe akuwaganizira kuti anapalamula mlanduwo. Winston Kaimira kuwerenga ripoti limene walemba Innocent Kunchedwa. Anthu okhala ku Lilongwe ati ali ndi chikhulupiriro kuti nyengo ya misonkhano yokopera anthu kuti adzatenge mbali pa chisankho imene yayamba lolemba ipitirira kukhala yabata ndi mtendere. Poyankhula ndi Zodiac pamene tinafuna kuti timve maganizo anzika pa nkhani anthuwa atsindika zakufunika kolimbikitsa bata ndi mtendere mu nyengoyi. Mtolankhani wathu Temwa Nyirenda anayankhula ndi ena mwa anthuwa ndipo walemba ripoti ili. Mmodzi mwa anthu omwe tinakumana nawo mu mzinda wa Lilongwe a Chikumbutso Mbewe akuti chiyembekezo chawo ndi chakuti nyengo yokopa anthuyi zipani zosiyanasiyana ikhala ya mtendere ndi kuti akaponya voti mopanda chopinga china chilichonse. Kunkhani imene yayandikira yokavotayi aliyense akangovota mwamtendere kupitirira moyo wonena kuti kuthandiza anthu amene obwera ena amene tingakhale nawo pamalopo tikakhale nawo mwamtendere. Pogwirizana ndi mawu a Mbewewa, Astonat Chapulumuka kuti akuyembekezera kumva mfundo za chipani zimene zikukamba kwambiri mfundo za chitukuko cha dzikoli osati kulozana za. Ife tikuyembekezera kuti tilandira zabwino zoti zitukula dziko la Malawi monga mmene zitukuko zikuonekera kuli bwino ena onso abweretse mfundo zoti zipitilize kuchoka pamene tilipa kupita chisogolo. Mawu ake mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awile Kambwandira wati akugwirizana ndi zimene anthu akuyembekezera ndipo apempha anthu ogwira ntchito ya chitetezo kuti aonetsetse kuti kuli bata ndi mtendere
mu nyengo yokopa anthu komanso nthawi yachisankho. Zimenezo zimene Malawi wina aliyense akuyembekezera kunena kuti tikhale ndi kampeni yabata, kampeni yosatukwanana, kampeni yopanda zipolowe, koma kwakukulukulu tiyapempheso mwina amene akupikisana kunena kuti kukhale kwambiri kupereka mfundo osati mwina kutukwana nzawo. Zimenezo nthawi zina zimene zimapangitsa kuti anthu ayambe kumenyana. Izitu zikudza pomwe bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lidakhazikitsa ntchito yokopa anthu yomwe ithe miyezi iwiri kudzayi. Alex Banda ndi ripoti limenelo. Bungwe la Malawi Council of Disability Affairs Makoda lati anthu aulumali 67 ndi amene aonetsa chidwi choti adzapikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September. Mkulu wa bungwe la George Chusi wauza Zodiac kuti mwachiwerengerochi 22 ndi amayi. Padakali pano mkulu wa bungwe la Fedoma Simon Munde wapempha Malawi kuti akhulupirire anthuwa ndi kudzawasankha pa chisankhochi. Christopher Sande wadza ndi ripoti. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lati ndilokondwa kuti anthu aulumali 67 aonesa chidwi chopikisana nawo pa chisankho chikubwerachi. Mkulu wa bungweli a George Josiwa wati mwa chiwerengerochi 22 ndi amayi, koma iwo adandaula kuti ambiri mwa anthuwa ayima paokha chifukwa choti zipani za ndale sizinawapatse mpata. Naye mkulu wa bungwe la Fedoma Simon Munde wapempha Malawi kuti aganizire zosankha anthu aulumali kukhala nawo maudindo osiyanasiyana kudzera ku chisankho cha pa 16 September chaka chino. Nzolimbitsa mtima andi anthu atuluka andi awuzionetsera ku dziko kusawerengera zopinga zimene amakumana nazo. Tanthauza kuti anthu andolimba mtima, anthu ali nkuthekera, anthu atha kuthandizira dera la kwawo. Dr. David Njaidi omwe ndi mkulu wa bungwe la Disability HIV AIDS Trust apempha boma kuti lisankhe anthu aulumali omwe ali ndi kuthekera kutsogolera nthambi zina za boma ngati njira imodzi yolimbikitsa umoyo wa anthu olumala. Anthuwo anena izi pa zokambirana za chaka chino zofuna kupeza njira zotukula miyoyo ya anthu aulumali mdziko muno. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Resource Center lati mfundo yofuna kupereka chisamaliro chapamwamba kwa amene achitidwa nkhanza ingakhale yothandizira ngati nthambi zokhudzidwa zikulandira maphunziro oyenera amomwe angasamalire anthuwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Linus Soko wati kupereka thandizo la mubongo kwa omwe achitidwa nkhanza nkothandiza kwambiri pa kaganizidwe ka anthu otelewa. Padakali pano mkulu woona za chisamaliro cha anthu mbomali Irene Mwene Lupembe wati kalonga pokhala limodzi mwa maboma amene mumakonda kuchitika ngozi zogwa mwadzidzidzi nalo limakumana ndi mavuto pa ntchito yopereka thandizo loyenera kwa anthu amene ali ndi mavuto a mubongo. Atamzunda ninge walemba ripoti ili. Poyankhula maphunziro okhuza chisamaliro cha mu ubongo komanso moyo wangwiro umene zinabweretsa pamodzi ogwira ntchito ku polisi ku nthambi yona mabwalo a milandu, nthambi yona kuti kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, chisamaliro cha anthu komanso ku chipatala. Mmodzi moyendetsa mapulogalamu bungwe la Malawi Human Rights Resource Center Linus Soko ati bungwe laona chiona choyenera kuti phunzitsa anthuwa kamba kuti pafupi amagwira ntchito ndi anthu amene achitidwa nkhanza. Soko anafotokoza kuti nzeru komanso upangiri umene ukugwira ntchito wapeza maphunziro wazithandize kwambiri kuti anthu ochitidwa nkhanza atha kupita kumalo oyenerera ndi kulandira thandizo. Tinaona kuti ndichofunikira chifukwa anthu onsewa mbali ina amapezeka kuti onse akukumanabe ndi ma survivors a GBV. Munthu amene wachitidwa nkhanza amapezeka kuti at some point wapita ku polisi, wapita ku chipatala, akupita so ku court malingana ndi mmene nkhani yawo ikuyendera. Kumbali yake mkulu woona kuti kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo khonsolo ya boma la Kalonga Irene Mwene Lupembe ati ngati boma limene limakumana ndi ngozi zazizizi pafupi boma la Kalonga ndizosamwisa zambiri maka pakaperekedwa kathandizo la anthu amene akhuzidwa ndi maganizo a mu ubongo. Nanga maphunzirowa ndi ofunika motani ku nthambi yona za mabwalo a milandu? Tinayankhula ndi First Master Julius Kalambo pa nkhani iyi. Maphunziro amene ndi ofunikira kwambiri because atisegura m'maso mmene tingathandizire anthu amene amabwera kwa ife ndi mavuto awo amene achokera nawo. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement uwundaniro. Unduna za ulimi watsindika kuti dziko la Malawi likupitirira kukhala lotetezeka ku nthenda ya chigodola cha ng'ombe pamene padutsa zaka zoposa ziwiri dziko lino nthendayi isanapezekenso.
mkulu wa nthambi yoona za nyama ndi chitukuko cha ziweto mu nduna wa zaulimi Dr. Julius Chulu wati kupereka katemera wachigodola kawirikawiri maka maboma amene ali pa chiopsezo monga Mchinji ndi Chikwawa kwathandizira kuchepetsa chiopsezochi. Padakali pano Dr. Chulu wati kuchokera pano kufikira mwezi wa Oktoba akuyembekezeka kupereka katemera wachigodola ng'ombe 90,000 maboma Mchinji ndi Chikwawa ngati mbali imodzi yotetezera dziko lino ku nthendayi. Tili ndi ripoti limene walemba Blessings Kang'ombe. Mkulu wa nthambi yoona za nyama ndi chitukuko cha ziweto mu nduna za ulimi Dr. Julius Chulu wati adindo ali tcheru pothana ndi chiopsezo chakubuka kwa nthenda yachigodola. Dr. Chulu ati pamene maboma Mchinji ndi Chikwawa chiopsezo cha nthendayi ndi chokwera, kupereka katemera kawirikawiri kwakhala kopindula. Anthu akangotsatira zimene alangiza owauza chiopsezo nchochepa chifukwa katemera alipo komanso mauthenga anthu awuzidwa pafupi. Alimisa amene kunali zaka zapita zamene adakhudula zimenezo pano padaphunzitsidwa, so chiopsezo kwambiri pali panova nchochepa chiopsezo chake kuti matenda sadziwika akhozobuka abe chifukwa pakhala zifukwa zambirimbiri koma chiopsezo chilipo chochepa kwambiri. Pakadali pano katswiri wa ziweto Dr. Pat Boland yemwenso ndi mlembi wa bungwe la katswiri woona za chisamaliro cha ziweto la Malawi Veterinary Association walangiza boma kuti lipitirize izi kamba kuti ndi njira yokhayo yothana ndi chigodola. Chigodola chimagwira kwambiri ng'ombe koma chimatha kugwiranso ziweto zina monga nkhosa, mbuzi ndi nkhumba. Malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mauno muli ndine Pirirani Tambala. Tonenso mitu yake tisanapitirire. Gulu lina lapempha kuti amayi ogwira ntchito zachitetezo mdziko lino awalole kuti adzivala hijabu. Apolisi amanga munthu wachiwiri pomuganizira kuti akukhudzidwa ndi kuphedwa kwa Agnes Katengeza mchaka cha 2023 amene anali mkulu woona za network ku Reserve Bank of Malawi. Anthu ena okhala kulilongo atali ndi chiyembekezo kuti nyengo ya kampeni imene yayamba pa 14 ipitirira kukhala yabata. Ndipo mzamasewero bungwe la FAM lapereka chilango kwa oyimbira mpira Michael Mwambiale ndi othandizira kuyimbira Fanuel Mailosi kamba kulephera kupereka ziganizo zoyenera m'masewero a ligi ya TNM pakati pa Ekaya FC ndi FCB Nyasa Big Bullets. Tipitirire ndi nkhanizi. Gulu la Hijab Task Force limene lili pansi pa bungwe la Muslim Association of Malawi lati likufuna maunduna ona zachitetezo cha mdziko komanso chakunja kuti adzilola kugwira ntchito ake a akazi amene ali asilamu kuti adzivala mahijabu ngati gawo la uniform zawo. Mneneri wa gululi ya Abdusalam Fadwek wauza Zodiac kuti padakali pano alembera kalata maunduna awiriwa kuti akumane nawo kuti akambirane za pempholi. Iwo ati pali amayi ochuluka achipembedzo cha Chisilamu amene akugwira ntchito ngati asilikali ku polisi, Malawi Defence Force, prison komanso nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko lino amene akulephera kukwaniritsa zimene zipembedzo zawo zimafuna kamba kuti sakuloledwa kuvala hijabuyi. Afadwek anayankhula ndi Kasimu Aubi. Nkhawa imene ilipo mwachidule ndiona kuti mmene tikudziwira kuti malamulo a Chisilamu amakakamiza munthu wachizimayi kuti adzivala hijabu. Tikati hijabu ndi kuti kuphimba thupi lonse kuphatikizapo kumutu kuti sisi lisaoneke. Ndiye tili ndi asilamu ambiri ochulukirako achizimayi amene ali ku MTF. Makana mukaona ndi ku MTF, ku immigrations, ku road traffic, ku prison ndi ku polisi. Koma asilamu amene samaloledwa kuvala mahijabu. Amangovala uniform yawo ijatauza ndi malaya hijabu muna todula tomanja ndi ambiri akhala kuti tiliyoga koma ifeyo ndi pa Islamu ndiposangana kuti tili masebete echisaboma kwa kuti simadokuvala mahijabu ndi tisandizeni. Takati kuyenda somalangapo kupanga kafukufuku ku prison tinayendako kufufuza tinaona kuti zoonadi pali kuponderezera kwakulu kwambiri kumene azimayi achisilamu amene ali ku polisi ndi madera amene achawa akuponderezera amene sakupasa ufulu wawo utangavale hijabu. Mawu a Abdusalam Fadwek, mneneri wa gulu la Hijab Task Force. Khoti la Magistrate ku Blantyre dzulo layimitsa kumva mlandu umene bambo wina wa ku Netherlands Wim Axter akumuyimba
oganizira kuti amagonana ndi abambo ena. Bwaloli linanena izi loya wa Akstar atafunsa mafunso mboni yoyamba ya boma. Mwazina mboni inati ya Akstar anawakakamiza kuchita izi. Emmanuel Chibwana walemba ripoti ili. Mboni anayilola kuti kuzogwiritsa ntchito chizungu kapena chichewa pomwe ikupereka umboni. Loya wa amene akuyimbidwa mulandu a Faustino Maere anafunsitsitsa mboni kuti inene mwatsatanetsatane kuti chimachitika nchiyani ndipo zimachitika chifukwa chiyani. Mboni inati a Akstar amawauza kuti adzapyopyona komanso adzagwiragwira malo obisika. Amaere panja pa khoti anati mlandu onsewu ngwabodza. Nkhani imene abwera ku khoti ndi abodza. Andi mwaji ndungi zikuonesa kuti ndi anthu ena amene angochoka kunja kwa Malawi kuno kufuna kumaza kuzayambisa nkhani zabodza m'Malawi muno kuti Mr. Wimu achoke pa udindo wawo ndipo autenge udindo ndipo udindo wautengaji. Loya wa boma Victor Jere anati aboma asintha zina ndi zina mu mlandu ndi cholinga choti zizigwirizana ndi umboni. Mene tayimisira pano tayimisa kuti mboni yoyamba tathana nayo andi kwa ife monga boma ndifo okondwa kwambiri ndi umboni mene watulukira andi tingoyang'anira usogolo tsiku la 18 omwe atipasa kuti tizapitirize kuperekera maumboni athu ena. Mlandu unayamba zaka zingapo zapitazo ndipo wakhala kuzungulira kufika Constitutional Court kenako ndikubwerera ku Magistrate Court. Awim Akstar akwayimba mlandu kuti amachita zachiwerewere ndi achinyamata achichepere ku Timotheus komwe iwo amagwira ntchito. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Mzamasewero bungwe lona za masewero mpira wa miyendo mdziko lino la FAM lapereka chilango kwa oyimbira mpira Michael Mwambyale ndi othandizira oyimbira Fanuel Milos kamba kolephera kupereka ziganizo zoyenera masewero a ligi ya TNM pakati pa Ekhaya ndi FCB Nyasa Big Bullets posachedwapa. Mwambyale saimbira masewero kwa miyezi 3 pamene Milos sagwira ntchito yawo kwa miyezi 2. Panakali pano bungwe la Solom lati latsala pang'ono kutsiriza kutolera umboni wa zamtopola zimene zinachitika m'masewero apakati pa Ekhaya ndi Bullets komanso Silver Strikers ndi Mafco. Sambanda akutiza zambiri mu ripoti ili. Kalata ya bungwe la FAM imene wasayinira mulembi wake wamkulu Alfred Gunda yati komiti ya bungweli yoyang'anira oyimbira mpira inakumana pa 7 Julayi kuti iwunikire zimene zinachitika pa masewero a ligi ya TNM pakati pa matimu a Ekhaya FC ndi FCB Nyasa Big Bullets pa 3 Julayi pa bwalo la Kamuzu ku Blantyre. Kalata yati komiti inapeza kuti oyimbira mpira Michael Mwambyale ndi othandizira oyimbira Fanuel Milos analephera kupereka chiganizo cholondola pa zamtopola zimene otchinga pa golo wa timu ya Ekhaya Elias Smith anachitira osewera wa timu ya Bullets Babatunde Adepoju. Polimbira na mpira wina umene unali wa mmwamba, Misi anamenya Adepoju komanso kumuchitira mchitidwe wina wa nkhanza, koma oyimbira mpira Mwambyale ndi omuthandizira wake Milos analekerera izi posapereka chilango chilichonse. Itawunikira nkhani komiti ya oyimbirayi yagamula kuti Mwambyale akhale pa chilango choyimitsidwa kuyimbira masewero ali onse okonzedwa ndi mabungwe a FAM ndi Solom kwa miyezi 3 kuyambira pa 7 Julayi mpaka pa 7 Oktoba, komanso adzikayimbira ku League ya National First Division kuti akakhale ndi nthawi yokwanira yoyimbira kawirikawiri. Komiti yagamulanso kuti othandizira oyimbira Milos akhale pa chilango choyimitsidwa kuyimbira masewero a mabungwe a FAM ndi Solom kwa miyezi 2 kuyambira pa 7 Julayi mpaka pa 7 September, ndipo nayenso adzikayimbira nawo masewero a League ya National First Division. Mukalatayi bungwe la FAM latinso komiti yalamula kuti otchinga pa golo mu timu ya Ekhaya Elias Smith alandire chilango kamba kuti zimene anachitazo ndi zosaloledwa m'masewero a mpira wa miyendo zinali za nkhanza, koma sanalandire chilango chilichonse kuchokera kwa oyimbira. Pakadali pano akuluakulu a bungwe la Super League of Malawi Solom ati kafukufuku wa zamtopola zimene zinachitika pa masewero a Ekhaya FC ndi FCB Nyasa Big Bullets komanso Silver Strikers ndi Mafco pa 10 Julayi ku Lilongwe wafika kumapeto ndipo milandu yake itsegulidwa sabata ino isanathe. Apanso ndipo wansiriziro pa nkhani zimauno koma tisanasiyane tionenso mito yake. Apolisi amanga munthu wachiwiri pomuganizira kuti akhudzidwa ndi kuphedwa kwa Agnes Katengeza mchaka cha 2023 amene anali mkulu woona za network ku Reserve Bank of Malawi. Anthu anokhala ku Lilongwe ati ali ndi chiyembekezo kuti nyengo ya kampeni imene yayamba ipitirira kukhala yabata. Gulu lina lapempha kuti amayi ogwira ntchito zachitetezo mdziko lino adziwalola kuti adzivala hijab. Ndipo mzamasewero bungwe la FAM lapereka chilango kwa oyimbira mpira Michael Mwambyale ndi othandizira oyimbira Fanuel Milos kamba kolephera kupereka ziganizo zoyenera masewero apakati pa
Ekaya FC ndi FCB Nyasa Big Bullets. Munali ndine Vilantambala, mawa bwino. Aupatsirani za nyengo ndi amazinga bwenzi losaona nyengo maono tembuzira nyengo yozizira madala ambiri koma mvula yowaza igwa madala ochepa amchigawo chakumpoto masana kukhala nyengo ya dzuwa ndi yofunda madala ambiri. Anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja awapemphedwa kukhala atcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi kufikira pa nyanja patakhala bata funa kupewa ku miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu nyengoyi ikhala pakati pa 18 ndi 29 degrees Celsius, ku Mangochi 16 ndi 26 degrees Celsius, ku Lilongwe 11 ndi 24 degrees Celsius, ku Blantyre 12 ndi 23 degrees Celsius, ku Mzuzu 10 ndi 22 degrees Celsius, ndipo mphepo ikumbachokera kumwera chakumvuma. Pofika lachinayi temzere madala ambiri kukhala kwa dzuwa. Dzuwa likuyembeza kulowa 23 minutes past 5 ku Blantyre, 29 minutes to 6 ku Lilongwe, komanso 25 minutes to 6 ku Mzuzu. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungani Majawa. Mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazinga bwenzi losaona nyengo. Pala munthu wakuchekula wakupana mahala ya Nandi, ndipo pala munthu wakuchekula wakukhumba ovwili wa vya umoyo uwakukolera nako na ulendo winu wa umoyo. Kumazi mtikuzilwiska umoyo wemi. Tina ndondomeka ya kovwira wachekulu ya kumanyikwa kuti Senior Citizen Medical Scheme. Iyo ikufikira vanthu vavilimika vya kujumpa pa 55. Yeneyo ilije umaliro wa vyaka vya munthazi ivyo vyakhalako. Ndondomeka iyi ilije nyengo ya kulindirira podanga pa ovwili wa chipatala wa matenda yakulu, kusanga ovwili pa uluwali